Hello guys, welcome to my YouTube channel. Sari kaham jotono no lamsogo haini hai tini sari gotesa ani channel o norokno, jotono kaham tongmani hinwi kha khlaio. Tini sari o ang ko lamo ani majin bai berainani nokhorjak. Ko haikhe. Hai, jotono sari kaham. Tini ani exam to Monday ni simi, haiphano ang aswk o khebo video rok upload khai manglak, tamni bagwi hinkhe exam bo tongo, hinkhe porina rok nango. Hinkhe tamni bagwi hinkhe ang to exam nogo tong twi twi riya, ani amani para thangwi se ang exam rwnai hinwi tongo, hinkhe ang time to, agwi sorry, time one rwma bo ang ani amani para thangrio, hinkhe tabuk time two rwma bo ang ani amani para thangwi rinai, hinkhe ani dara song samung rok tang bara lasiwi bini para o hachal hachal o, hinkhe aboni bagwi bike nogo kwrwini bagwi. Ang nogo tongwi riya, lasi ri, eko ani amani para thangwi risinai hinwi tongo. Hinkhe mai bai songbo rwphaidi hinwi tongo, hinkhe ba thangnai aro no, aro tongwi risinai hinwi tongkha ta. Hinkhe ang roibo Sunday o thangnai, ani Monday ni simi exam cholinai, 2 tarik ni simi. Hinkhe a exam ni bising bising ang exam thangma rok nongno phunukgano. Haiphano a exam bising bising ang upload khai manglak, hinkhe tamni bagwi hinkhe ang din chini exam din kom mano, aboni bagwi aswk video khaina rok somoi manglak. Hinkhe aphuru exam aphuru waisa, aphuru waisa kisa kisa khe video ang khlaiwi direct nongno ani exam paikhe video phunuknai, upload khainai, norok nai tongdi. Puila ni simi paithak jora ani vlog no kaham khe nai tongdi. Hinkhe tini ang, tini ani exam wngya sini swkang tini waisa mo video khainai, upload khainai hinwi tongo exam wngya ni swkang, hinkhe ani nana song para phaini swkang. Ko norok nai tongdi, norokno ang phunuknai ko tabuk yang ko chini para ni chwrai rokno, buini para ni chwrai rok bo koi ekjon no tongo. Chini para gana gini no aswk para chaliya, hinkhe chini para ni chwrai rok bo tongo, hinkhe borok golam rok thwnglai tonglaio, hinkhe bono ang tabuk borok thwngma rok phunugwi tongmani, phunukgano norok nai tongdi. Ih, koyango chwrai rok kwbangma golam thwngwi tongo, norok nugwi mankha na. O, yang rok hinkhe chini nok, yang kisa kisa tini nok nuhurjak tongmani hinkhe yang bono ani nok, norok nugwi mankha na. Chwrai rok golam thwng tonglaima han tong joto dol dol kwbangma, chwng bai khe chwrai phuru ma khe thwnglaio. Dara song bai song thanga hinkhe bong logi ma thangya hinkhe rwthari kablaio, ma thangya hinkhe borok chwngno khogwi khibui rok kwlang thango. Haiphano chwng bo agi chwrai phuru ma khe thwnglaio, haiphano kisa torwi simi se thwngkha chwng khe, tamni bagwi hinkhe thwngna muchungmani bai tongthok tonglaio jotono agi. Chwrai rok bo tabuk ma khe thwng tongo, jotono bwswk tongthok tongna hari borok bo agi chwng thwngma khe thwng tonglaio dol dol tongthok tongkhe. Iko ani maijani kwtal yang phone thwngya se bising jaga bo. Yang naisik de, ei, maijan. Iko panthor o hayo. Jotono chwrai rok kwbangma. Dol dol tongthok thwng tongo. Chwng bai khe ma khe thwngbo tongo, chalaio, berailio chwrai phuru. Haino tamo sanai, ma khe thwnglaio, yang yang thangwi thwnglaio. Chwng bai khe chwrai phuru o, omo hai khe chwrai twi twi no, tamo sanai, omo hai khe borok tabuk thwnglaima hai khe buini para ni bai onyo kok rwlaiwi thwnglaima hai. Haino hai teisa nokno sapirano, tamni bagwi hinkhe ang thasingo nokno samani, ang ani exam bo gana, Monday o exam, hinkhe Sunday o ang ani nana para thanai. Hinkhe ang video do o khebo aswk kaham khe upload khai manglak, exam tongmani bagwi, din bo kom mano hinkhe ba. Hinkhe ang exam choliya sini swkang tini video khaiwi, video upload khaina hinwi tongo, exam wngya sini swkang. Hinkhe haiphano ang exam bising bising video upload bo khaimano, abo mang try khainai, khaimaya khe do ang nokno oko aphuru kisa aphuru kisa khe ang exam rwna thangma rok khlaiwi phunukgano. Norok nai tongdi puila ni simi paithak jora ani vlog no. Je subscribe, like, share, comment khai rok borok comment khaidi tei subscribe, like rok rwdi ani channel o. Tei ano chajak hinkhe ano hamjak khe comment khai sadi, comment hamjakya, chajakya hinkhe comment khaino saiman phiro, tabo khe norok chajak hinkhe comment khai sadi, aswkno, bye.